Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hmov tshua Hmoob txhua leej txhua tus, cov tau saib thiab cov tau pom thiab cov tau mloog. Nyob zoo tag nrho rau pab pawg li nyug nej txhua tus na. Ntawm no kuv yuav hais ob peb lo lus tuaj mus rau tus txiv ntxawm Ntsis Lauj lossis tus phooj ywg Ntsis Lauj, thiab yuav hais ob peb lo lus me me mus txhawb rau tus kwv tij lossis tus phooj ywg Xyooj Hmoob. Ok, ua ntej no yuav los hais txog rau ntawm tus phooj ywg Ntsis Lauj. Nqa tau los zaum thiab los mloog kom tag kuv zaj video, kuv lub video no koj thiaj paub hais tias kuv hais dab tsi rau koj na, tij laug Ntsis Lauj lossis phooj ywg Ntsis Lauj. Hnub no kuv yuav tuaj hais txog koj txoj kev ntse uas ntse tau ruam ruam. Ok. Yog vim cas kuv hais tias kuv yuav tuaj hais koj txoj kev ntse tau ruam ruam? Koj niaj hnub tuaj khav YouTube hais tias koj ntse, koj yog ib tug neeg ntse los txog rau hnub no, koj tseem tias peb cov Hmoob Nyab Laj yog cov ruam, ruam kawg. Peb cov Hmoob Nyab Laj ruam tsawv thiab mas, ruam tab ruam tau ntse zog tsis tshua tuaj tshwm hauv YouTube no rau no tuaj sib cav ib yam li koj na. Cov tuaj ntawd mas lawv yeej txawj ntse, lawv tuaj mas lawv tuaj cav cuam yog kev yog cai, tsis cav ib yam li koj, txiv ntxawm lossis phooj ywg Ntsis Xyooj, tsis yog Ntsis Xyooj na, yuam kev zog, Ntsis Lauj. Hnub no kuv pom koj tuaj hais ib qho rau tus phooj ywg Xyooj Hmoob. Koj hais rau nws hais tias, nej cov teeb meem mas kuv noog me me xwb na, ces kuv paub hais tias tej zaum ho pom tuaj ces kuv tsis paub leej twg thab leej twg tab sis tom hauv ntsis tsawv no ces koj yog tus npau taws lawm na, Ntsis Xyooj na, Ntsis Lauj na. Kuv pheej paub ib tug phooj ywg Ntsis Xyooj no thiab hais yuam yuam kev yog lub npe, yog yuav tau hnov los txhob xav li cas na. Kuv hais Ntsis Lauj xwb, Ntsis Lauj na. Xav dua qhov koj tias peb Hmoob Nyab Laj ruam, qhov ntawd xav rau mam hais os, xav rau koj lub hlwb rau mam hais na. Peb tsis txuam, peb tsis ruam txog qib koj xav. Peb ntse, peb ntse hauv siab xwb, peb tsis xav hais tawm ntawm ncauj thiab tsis khav rau leej twg. Tab sis kuv pom koj, koj tias koj ntse, tab sis koj khav heev. Tab sis cov khav khav li koj yog kuv tias tej zaum ntse los tsis ntse txog txij twg. Phooj ywg Xyooj Hmoob thiab koj na, ces neb sib cav sib cav hauv YouTube na, ces los txog kiag mus rau ob zaj video nyuam qhuav tawm tshiab tshiab na, ces yuav ua kiag ib zaj hais tias koj tsis muaj hnub qes no ces khib koj zog, ces koj ua kiag ib zaj hais tias yog tsis muaj hnub qes ces yog poj niam koj deev no ces ib nyuag khib zog yog thiab, ces yuav muab kiag yus lub ntsej muag coj los kiag ntawm koj lub, ces koj poj niam nyob kiag saum rawv ntawm xub pwg no. Tab lub cev yog koj lub na, lub ntsej muag thiaj yog lub xwb na. Yog tus duab yuav tso ntawd muab koj tso sab tom no, muab yog tso sab tom no saib leej twg zoo nraug dua xwb na. Ces qhov ntawd ua rau koj khib tshaj plaws, kuv tias koj txoj kev ruam ces yog qhov khib koj no. Tsis tas li ntawd xwb, koj tseem hais tias koj yuav muab 10 txhiab nyiaj dollar coj tuaj ntiav neeg Nyab Laj lossis Hmoob Nyab Laj tua tus phooj ywg Hmoob Xyooj thiab. Kuv xav paub hais tias koj cov lus no yog koj lam hais los koj hais tiag tiag. Ok, yog koj hais tiag tiag kuv hais tias koj ruam tshaj plaws na. Cov qab coj mus thim xav na yog koj hais tiag tiag na. 10 txhiab dollar koj muab tua tau yog koj tsis nrov koob nrov npe qhov twg tuaj. Ngược lại, yog lawv paub tias koj ntiav neeg tua yawg lawv haj tseem tuaj ntes koj coj mus kaw thiab. Qhov no yog qhov koj ua tau ruam ruam na. Yog tias koj yuav muab 10 txhiab dollar koj coj tuaj ntxiv ntiav cov neeg tuaj tua tus phooj ywg Hmoob Xyooj ntawd ces kuv hais tias muab cov nyiaj ko coj mus pab cov neeg txom nyem, tej zaum ntshe lawv coj nco koj txiaj ntsig dua li koj muab coj tuaj ua tej yam phem li thiab qias li ko na. Ok, muaj nyiaj ntau tsis txhob khav theeb, tsis txhob khav yuav tua neeg. Yog tias yog ib tug neeg ntse lawv tsis tua neeg na. Kuv pom lawv tej nom tswv lawv ua nom ua tswv lawv ntse lawv tsis tua neeg na. Tab sis koj tias koj ntse tab sis koj hais tias koj yuav tua neeg thiab. Ntse tsis tau txaus. Coj mus xav na, xav kom thoob thoob na. Txawm koj yuav hais cas rau kuv los xij na, tab sis kuv hais tias koj ntse tsis txaus na. Cov neeg ntse txaus ces yeej tsis zoo li koj mas. Muab kiag tib pob nyiaj los suav. Kuv pom koj cov nyiaj mas tej hov ntau thiab tab kuv tsis paub yog tiag tiag los yog ib nrab cuav na. Tsaus ntuj thiab, pom tsis tseeb thiab, vim koj muab tso qhov tsaus ntuj, kuv thiaj pom tsis tseeb thiaj tsis paub nyiaj tiag los nyiaj cuav na. Yog tias yog nyiaj tiag, es koj yuav muab 10 txhiab dollar ko coj tuaj ntiav lawv tua yawg ces kuv ib yam puas tau koj coj mus ua ib qho kev zoo pab tej neeg dig muag txom nyem tseg tawv, tsis muaj noj tsis muaj haus, lawv nco koj txiaj ntsig. Qhov no koj ua tau ib qho zoo, qhov no yog koj muaj tswv yim. Ok, yog koj tsis ua li no koj muab qhov nyiaj ntawd xa tuaj rau cov Hmoob Nyab Laj lossis cov Nyab Laj ntawd tuaj tua yawg, ces koj tau ib lub koob phem, phem tshaj plaws na. Koj hais kom ces koj tau ib lub koob phem tshaj plaws na. Ok, thim xav na, qhov no koj hais yuam kev loj dhau lawm. Sib cav sib ceg hauv YouTube, cov neeg siab ntev thiaj tuaj sib cav sib ceg hauv YouTube. Tam sim neej no mas tsis sib tua, tsuas sib ntaus sib tua hauv YouTube xwb, tsis sib ntaus sib tua saum neej saum yaj ceeb no, tsuas sib ntaus sib tua saum huab cua xwb no kam. Mloog zoo zoo na, thiab coj mus xav zoo zoo na. Txiv ntxawm Ntsis Xyooj na, txiv ntxawm Ntsis Lauj na, coj mus xav zoo zoo na. Ho txuas ntxiv no kuv yuav mus hais rau tus phooj ywg Xyooj Hmoob. Phooj ywg Xyooj Hmoob, tej zaum kuv hais tias yog yawg hais lo lus ntawd ces yawg ruam tshaj plaws. Yog tias yawg yuav ua li yawg hais tiag tiag ces yawg ruam tshaj plaws. Yawg tsis yog peb Hmoob na. Yog tias yawg yuav ua li yawg hais no yawg tsis yog peb Hmoob. Peb tsis tseeb nyiam yawg ua Hmoob os. Yog tias yawg hais ib yam yawg cov lus ntawd na, koj npawg txhob pub siab. Yog nws paub hais tias nws yog Hmoob tiag tiag, thiab nws txawj ntse tiag tiag, nws yeej tsis ua li ntawd koj, nws yuav thim xav na. Thiab nws yuav thim xav, nws yuav tsis ua li ntawd rau koj lawm. Txhob txhawj, txhob poob siab, tej zaum nws siab kub lawm nws hais li ntawd xwb. Txhob txawm maj poob siab na. Muaj dab tsi peb Hmoob Nyab Laj kuj tsis tsawg, mam li sib pab tsis txhawj. Kuv ntsia koj kuj yog ib tug neeg txawj ntse thiab. Kuv twb hnov nej kev sib cav, koj kuj yog ib tug neeg ua ib qho hauj lwm nyob rau ib lub koom haum. Tab sis tej zaum yog khav theeb, tab sis tej zaum koj khav tab sis khav tsawg zog. rau qhov koj tsis khav tias koj muaj vaj muaj tsev muaj ub muaj no. Kuv ntseeg tias koj yog ib tug neeg zoo. Tsis xav cov phooj ywg rau kuv, kuv txhais tos. Ho xav, yog koj xav kuv yog ib tug neeg tsis muaj qab hau, tsis xav phooj ywg rau kuv, qhov ntawd tsis ua cas, ok. Tab sis txhob poob siab, tej zaum nws tsuas xav tau ntau li ntawd nws ces ua li ntawd xwb na. Txhob poob siab no, txhob poob siab, ua siab loj na. Lub ntuj yuav pov hwm yus, rau qhov yus kev txhaum tsis tau txog qhov ntawd. Yeej puas tau kuv hais rau yawg sib cav saum huab saum cua xwb. Thaum twg peb sib ntsib tiag tiag los peb tseem yuav sib hu na peb Hmoob na. Tsis muaj qhov yuav hais tias kuv ntxub koj rau muab koj tua pov tseg. Qhov ntawd mas yeej loj xwb os, me no mas peb tsis tau ua li ntawd na. Ok, txhob poob siab na yawg na. Los txhawb koj me ntsis zog li no xwb. Ces nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg na, peb mam li sib ntsib dua yog muaj sij hawm, ok.